Felly, dyma ni Trendon yn mynd i wneud harbwr diogel gan Elin Fflir. Diolch yn fawr iawn i Elin am ganiatáu ni ddefnyddio'r geiriau. Ni'n mynd i wneud rhywbeth sy'n falle o ran steil harbwr a breiron. Digon o sgop i roi tai lliwgar yn y cefndir. Ni'n mynd i roi un cwch bach na, bach o ddŵr a'r cei. A wedyn gen i weld ffito'r geiriau harbwr diogel ar draws gwaelod yn y dŵr. Mae Dyfan gyda fi heddi. Dwi'n gweud helo Dyfan. Helo. A gewn ni weld o'n siwt ni'n mynd. So ni'n mynd i ddechrau gyda y cwch. So jyst fe bod chi'n gwybod ble mae pethau'n mynd i fynd. Mae gyda ni gwch yn mynd i fynd fan hyn. Mae gyda ni wal, neu wal ar harbwr yn mynd tu ôl. Bydd gyda ni y tai yn mynd yn y cefndir. A wedyn bydd y dŵr dyn ni ar draws y gwaelod. So yn ddechrau off gyda y cwch yn y canol rhywle, ond ddim yn mynd yn bellach drawn o hanner ffordd y tudalen. Os chi eisiau troi eich tudalen chi fel bod ych chi'n hirach, bydde hwnna falle wneud fwy o synwyr, ond gan bod dau o ni fan hyn, fel bod chi'n gallu gweld yn agosach falle ar y camera, ni wedi troi yn papur i ffordd hyn. Felly, ni'n mynd i ddechrau gyda y cwch. Y peth mwyaf bwysig am y cwch yw bod e'n edrych fel sef yn y dŵr. Felly, dyn ni ddim eisiau gwneud gwaelod y cwch i edrych fel sef yn rhyw fath o hedfan yn yr awyr. Felly, ni'n mynd i ddod blawr gyda, so dyma ochr y cwch. A wedyn ni'n mynd i fynd ar draws mewn llinell syth. A fel wedes i, ni ddim eisiau mynd yn bellach draw yn hanner ffordd. A wedyn, i wneud yn siŵr bod e'n edrych os yn y dŵr, gwaelod y cwch, gallwn ni wneud fel y tonnau yma. Sym eisiau tonnau fod yn uchel. Does dim unrhyw eiriau mynd i fynd yn y cwch, so sim ots os yw'r cwch yn uchel yn y dŵr neu yn isel yn y dŵr. A wedyn, ni'n mynd i fynd lan i gael blaen y cwch hefyd. So dyna ni, mae hwnna'n edrych fel se dyn ni rhywbeth sy'n eistedd mewn dŵr yn hytrach na yn hongian yn yr awyr. Wedyn, fe allwn ni wneud caban i'r cwch a rhoi un neu ddoi ffenest bach mewn. A wedyn ni'n mynd i gael mast y cwch. Mae'n fath o long hwylio, so falle do lan mewn llinell syth. A wedyn, fel driongl bach fel la. Gallai hwnna fod yn un o'r raffau felly, os ych chi eisiau gwneud llinell ddwbl. Wel, croeso i chi, ond byddwn ni ddim yn gwneud llinell ddwbl fyna, ac os yn amlwg fel wedes i, bydd rhyw linell yw hwnna. Gallai ni fod yn gwneud llinell arall yn mynd lan ffwrdd felly. Dwi ddim yn gwybod, dwi ddim yn expert o ran cychod. Llinell bach felly. Gallai bod yn long bren, gallai bod yn long liwgar, stripio gwahanol. A nesaf, ni'n mynd i wneud wal yr harbwr. So, mae wal yr harbwr yn mynd i fynd yn y cefndir. So, chi yn mynd i orfod mynd ar draws fan hyn rhywle. Chi'n mynd i fynd ar draws llinellau raffau, ond chi ffili mynd reit ar torri ar draws eich mast chi. Mae rhaid fe edrych bod y wal yma tu ôl. So, beth ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i fynd ar draws, stopio'r bwys y mast, a wedyn ni'n mynd i gario ymlaen ar draws. A wedyn, mae wal yr harbwr yn mynd i gario ymlaen, ond dim o dan y cwch. Ni'n mynd i fynd o tua 3/4 ffordd lan y cwch felly. A dyma'n wal ni. Mae fe felly'n cario ymlaen jyst draw fyna felly. Ok, Dyfan, so ti'n mynd i wneud llinell bach na sy'n dod mas o ochr y cwch fyna. A draws na ti'n syth. Hyfryd. Nesaf, ni'n mynd i wneud yn tai ni. Felly mae'r tai yn mynd i fod yn lliwgar neis dyn ni, so ni'n mynd i fynd lan. Os ddim eisiau tai fynd yn bell i fyny. A gall pa mor bell wrth ei gilydd fod rhywbeth tebyg bob tro. Os nad ych chi'n gallu gwneud yr un faint o dau dwi'n gwneud, dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth faint o dau sydd gyda chi. Os chi'n gweld bod chi angen ffitio i bach mewn, jyst gyrwch traw efo chydig bach mwy felly. Ok, so fi wedi ffito 5 tŷ mewn dy fi. Os ydych chi mwy neu llai, dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth. Wedyn, ni'n mynd i fynd ar draws topiau nhw. Triwch hwnna wneud y mor syth ych chi'n gallu. Fel bod gyda ni nawr res o dau. A wedyn y toion. Sym eisiau y toion i fod yn rhy uchel. So mae hwn yn mynd yn linell teneuach wedyn. A mynd ar draws y top. A wedyn os chi eisiau cysylltu
Fi allwch chi gysylltu ar ôl ni. So dyfan, mae eisiau mynd lan a lan ar y ddau ochr. Ti dim gormod na ti, a un peth o'r ochr arall, o'r ochr hyn. Na ti, so lan yr ochr yma. Hyfryd, wedyn ti'n mynd o draws nawr mewn llinell syth. Da iawn ti. Os ti eisiau gwneud llinellau bach yn dod lawr i ble mae'r toion. I wneud y ffenestri, lan i chi os chi eisiau gwneud 2 ffenestr y top, neu 3 ffenestr y top, mae lan i chi. Dwi'n mynd i wneud 3 dwi'n credu, so maen nhw'n mynd i fynd 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2 i'r un yna falle. Neu 2 i'r un nesa. A wedyn cyn na fi 3 i'r un ola. A mae'n gwbl lan i chi. A wedyn i'r rhai sydd gyda 2 ffenest, mae'r drws yn mynd i fod yn y canol. A i'r rai sydd gyda 2 ffenest, jyst o'r ffenestri nhw yn gyda. I'r rai sydd gyda 2 ffenest, gallwch chi rhoi y drws o dan un o'r ffenestri fel bod ffenest ych chi'r ochr arall. Mae hwnna to lan i chi. Os chi eisiau rhoi triongl bach y ben y drws yma lan i chi, yn hollol lan i chi. Fel bod ddim yn edrych bod e'n feit o'r ben y wal, beth gallech chi wneud yw wneud un llun at denau os chi moyn ar draws fan hyn. A mae hwnna wedyn yn mynd i wneud edrych bod rhyw fath o bafin neu ffordd gyda chi cyn wal yr harbwr ei hunan. Da iawn, dyfal, mae'n eich yn dda ti. Hapus dy fe? Da iawn. Ti eisiau gwneud llinell bach tenau mynd o draws? Ffantastig, da iawn. A wedyn yn amlwg, ni moyn yn simnau ni. Yn simnau. So ni'n ni'n nhw tro, petriol bach, petriol cil, a un y ddau bot bach i stico lan. Hapus dyna? Yn ti? Beth ti'n yr hael bach? Ie, hael yr awyr, syniad da. Nice. Ja, bod yn y stêm yn dod lan. Beth yw e? Y stêm yn dod lan. O, stêm yn dod mas, y mwg yw e? Mae ti, hyfryd. So dyfan yn mynd rhoi mwg yn dod mas o'i simna fe. Hyfryd. Lan i chi os ych chi'n mynd i wneud rhyw fath o criss-cross ar eich ffenestri chi'n ei beidio. Be fi'n dueddol o wneud yw wneud jyst y rhan ar draws y top. Fi'n credu bod nhw'n edrych yn fwy realistig o ran ffenestri. Ond to, hollol lan i chi. Fi'n meddwl hapus dyn nhw. Os ych chi moyn rhoi ffenestri yn eich drysau chi, a croeso chi'n ei ambell i sgwar mewn fyna hefyd, fi'n credu na fi adio trionglau i'r ein hefyd, fi'n credu mae fy'n edrych yn well. Neud y bach o fwy diddorol. Da iawn dyfan, hwnna'n edrych yn arbennig dy ti. Felly'r cam ola wedyn yw y dŵr. Yn amlwg, ni eisiau fe edrych fel harbwr ar y funud. Yn edrych fel stryd y dau, ond mae'r dŵr a'r cwch yma yr un mor bwysig. I edrych fel dŵr, be ni'n mynd i wneud yw wneud lle do lawr, mae'n dibynnu ble i chi rili, chi'n neud lle mynd i ddod lawr o'r linell bach sy'n draw fan hyn, neu chi'n gallu dod a wneud linell bach arall yn dod lawr o ble mae y cwch fan hyn. Does dim eisiau dod o lawr rhy bell, pidwch dod o lawr fan hyn, neu bydd chi'n yn fwy dwfn. Wedi gweud ni, gallech chi gael harbwr o jogel dan o fe, mae lan i chi.
Y syniad o da fi, os oes llun hir gyda chi, bod chi roi harbwr diogel mewn un llinell, ond fi'n dechrau meddwl nawr, ydw i'n well wneud un sy'n dod lawr, felly bydde hwnna'n edrych ychydig yn well. Ie, na beth newn ni, so gallwch chi ddod lawr. Dewch lawr. Ar wahân fel wedys i bod chi papur yn mynd o draws, a wedyn chi'n mynd i wneud harbwr diogel mewn un. So ni'n mynd i wneud harbwr a diogel o dan fe. Dyfan, so ni'n mynd i wneud llinell bach yn dod lawr. Ffantastig. Wedyn, i wneud edrych fel dŵr. Cadw fath o sharps wibble wobble. Peidiwch wneud gormod o wibble wobble, neu chi'n mynd i wneud yn galed i chi'n i wneud y llythrenau. Ond jyst i fyw fath o argraff bod dŵr fan hyn, byddai'n tecluso draw fan hyn ar y diwedd nawr wrth i ni fynd mlaen. Os chi eisiau teclus o'ch ochr chi, tra bod chi'n aros, os ydych chi rhywbeth sy'n stico mas, ddim quite wedi cael ei clymu lan yn iawn. Croeso chi'n ei na, edrych bach yn fwy taclus dyn ni. Os ydych chi roi rhyw gwmwl fach yn yr awyr. Croeso chi'n ei na hefyd. Hyfryd. Right, so harbwr diogel, ni eisiau ddoi nhw i fod yn weddol o debyg o ran maint. So, ni'n mynd i wneud rhyw fath o siap dŵr to fel hyn. Peidiwch poeni os nad yw'n berffaith i chi, os fel wedys i. Pwy a oer beth mae'r dŵr yn edrych fel. Dych chi ddim eisiau siapu yn rhy gamleth. So, harbwr, mae eisiau hy a yr. Mae b a w yn mynd gyda'i gilydd mewn bocs, a wedyn mae yr ar i hunan wedyn. So mae eisiau 5 bocs yn chi'n y top. So ni'n mynd i fynd, felly dy fi, mae'n dibynnu ble mae'ch dŵr chi. Triwch cael bocsys rhwydd. Peidiwch trial torri ar draws yw siap pryfedd. So 1, 2, mae hwnna'n edrych yn 1, 2 fyna i fi. 3, a wedyn 4, 5. A beth sy'n neis am hwn to, does dim rhaid bod pob bocs yr un maint. Mae'n sy'n eisiau 5 bocs yn ti, so 1 fyna felly. Wel, felly mae hwnna, ti'n mynd hwnna, ni'n ni newid hwnna wedyn. So roi 1 bach fan hyn. So mae 1 dy ti fan hyn, 2, o 1 fan hyn, 3, a wedyn tro 1 yn dod lawr fan hyn syth hwnna. Perffaith, oce? A jyst i fi rwbo hwn mas ti. A digwydd bod i ti wedi wneud y yn barod jyst i'w gwared o'r linell yn y canol, oce? Right, so ni'n mynd i wneud harbwr, so yn y bocs cyntaf. Ni'n dod lawr, a ni yn cwrdd o fe, ond ddim quite gael bwch yn y canol, so dyned y hydi, oce, dyfan. Bocs nesaf, ni'n gwneud yr A. Felly mae eisiau dynnu linell i wneud rhywbeth o yn, a wedyn rhoi'r dot na top i wneud dechrau dot, ond mae'n gadael yr A. So yna'n H. Ni'n mynd i wneud hwn bach efo trwchus. Ni'n mynd i'r yr nesaf. Mae'r yr nesaf mae'n mynd i fod yn yr prif wytheren. So ni'n mynd i ddechrau fe fel A. Okay, dyfan, so llinell yn dod lan, wneud o fel yr A, ond wedyn ni'n mynd i wneud hanner cylch yn stico mas yn y canol. A wedyn ni'n mynd i wneud hwnna yn dod lawr i'r ochr. Okay, so llinell yn dod lawr i'r ochr. Ni chi llifio'n triongl i mewn. A wedyn nolaf, jyst eisiau dy rownd fyna a lawr eto. I ni gael gadael y llinell na. So mae eisiau jyst o mewn, neu triongl bach fyna dyfan. Na ti, llifio fy mewn. Hyfryd. So har b-w nesaf, so i wneud y b, ni'n mynd i wneud b fach, so ni'n mynd i wneud siap l yn y bocs nesaf. So siap l yn y bocs nesaf. A dyn ni bocs fyna hefyd. Wedyn wneud w yn y bocs i gyda ni ar ôl. Dwy linell yn dod lawr a triongl bach yn pwynto lan. Os chi wedi gwneud bocs bach yn rhy fach, falle fel mae dyfan yn ffindo mas nawr, mae croeso chi jyst symud eich coes bach i draw yn hwyrach mlaen. A'r un ola, ni'n mynd i wneud yr prif lythyren arall, so fel wnaethon ni hwn, ni'n mynd i ddechrau off fel A,
ni'n mynd i wneud yn hanner cylch ni. A triongl yn pwynt o lawr. Mae siap dad, ti fyna dyfa ni'n wneud yr prif lythyr yn ysma. Coes yn stico mas gyda ti'n barod. Right, a wedyn ni'n mynd i wneud ti hanner cylch ti. A wedyn i fi yn mynd i gymryd rhyw triongl bach mas fyna. Ond i ti dyfan, sa'n meddwl bod eisiau ti, os mae ti'n edrych fel yn barod. Okay, so gadael ti fel la. Right, diogel nesaf, ni'n mynd i wneud y dawno. So ni'n mynd i wneud dy prif lythyren. So dy prif lythyren, so yna un bocs. Wedyn mae i dot dyn ni, so yna bocs arall. Dy i. O, gewn ni o bach mawr reis fyna. G, fi'n mynd i fynd fyna, jyst os bod yn cymryd fyna. A wedyn e, l ar y diwedd, fi'n mynd i fynd e, l. Dy, i, o, g, e, l. So mae hwnna'n rhoi 6 bocs i chi. Okay? So dy prif lythyren, llinell yn dod yn syth lawr a hanner cylch yn pwyntio draw i'r dde. Okay, dyma? So llinell a hanner cylch. Cymryd cornel bach i ffwrdd. Cymryd cornel bach i ffwrdd. Okay? Gallwch chi gymryd mwy i ffwrdd os chi'n meddwl bod e ddim yn edrych quite fel dy. Okay? Bych chi ddim eisiau bod yn edrych fel o. So cymryd cornel bach i ffwrdd. Okay. I dot, llinell o dros top yr un nesaf. Okay, gyda dy'r i dot. O, yn rhwydd iawn. Cylch yn y trydydd bocs. G, yn draw, lawr, a rownd i wneud sgwar. So draw, lawr, a rownd i wneud sgwar. Pidwch mynd yn rhy agos i'r ochr dde, neu byddwch chi wedi colli'ch gychu, wneud edrych o'r yn lle. Da iawn dyfan, nhw'n eich ddad y ti. E nesaf, so 2 linell ar yr ochr dde. Dwi'n gwneud llinell dwbl i wneud ei sefyll mas yn fwy. Mae hwnna'n gliriach. So dyna'n E i. Da iawn dyfan. Wedyn mae yl ar y diwedd falle gallu bod bach fwy caled, so ni'n mynd lawr a ar y draws. Mae'n dibynnu beth yw'ch siap eich dŵr chi draw fan hyn. Felly bod rhai o chi'n mynd i offer cymryd bach fwy o siap i ffwrdd na chi moyn. Neu, sy'n byd yn stopo chi, os ych chi wedi bod yn gwneud hwn mewn pensil, a bod chi'n gweld bod y siap yna ddim yn gweithio, mae'n dyfan nawr wrth y caled, sy'n byd yn stopo chi i rwbo dan bach o hwnna mas a wneud eich chydig bach yn fwy clir. So fi'n cael ei helpu dyfan i wneud i le yn hwyrach mlaen. Okay, dyfan? Iawn. So, i orffen, mynd i roi'n enw ar y gwaelod. A wedyn mae hwnna mwy na lai yn barod i liwio. Falle byddai'n ychwanegu ambell i beth bach arall wrth ymlaen, ond fi'n credu bod fi'n weddol hapus dy hwnna, mae'r geiriau'n ddigon clir. So bant yn ni liwio nawr, okay, dyma, ti barod? Iawn, pob lwc gytra, tra bod chi wrthi yn lliwio, rhowch bach o gerddoriaeth Elin Fflir arno yn y cefndir a neithau y gwaith o liwio llawer yn fwy pleserus. A diolch iddi unwaith eto am adael i ni ddefnyddio'r geiriau. Felly bant chi, a dewch nôl mewn eiliad i weld sut mae fe'n edrych gyda ni wedi lliwio. Pob lwc. A dyma ni, harbwr diogel wedi gorffen, digon o liw, tai lliwgar neis, atgoffa fi o Aberaeron, harbwr diogel yn glir o ran geiriau, a wedyn mae'r cwch wedyn yn sefyll mas. So un tip i chi, newch chi siŵr bod cwch dy chi sy'n sefyll mas yn erbyn y cefndir. Chi ddim eisiau cwch sy'n un llew o rhywbeth o'i gwmpas yn enwedig glas, bydde fe ddim yn edrych cweit mor dda. Os chi yn gwneud rhywbeth yn yr awyr, gallwch chi jyst wneud amlinelliad bach fel fi wedi gwneud i safio bod chi'n gorfod lliwio'r awyr cyfan sy'ch chi moyn. Ond unwaith eto, diolch yn fawr i Elin Fflir yn cael defnyddio'r geiriau a gobeithio'n fawr newch chi rannu. Os nad ych chi wedi barod, tansgrifiwch i'r sianel, fel bod chi'n cael mwy o fideos yn dod ato chi'n syth. A y peth mwy o bwysig, mwynhewch a gwrandwch ar ddigon y gerddoriaeth Gymraeg. Hwyl am y tro!